In this video, let's count from 1 up to 200 with a Cebuano translation. Ani nga video, maghihap kita gikan sa usa hangtod sa duha ka gatos uban sa Cebuanong paghubad. But before everything, please don't forget to subscribe to my YouTube channel. Apan sa dili pa ang tanan, palihog ayaw kalimot sa pag-subscribe sa akong YouTube channel. Are you ready? Handam ka na ba? 1. Usa. 2. Duha. 3. Tulo. 4. Upat. 5. 5. 6. Unom. 7. Pito. 8. Walo. 9. Siyam. 10. Napolo or polo. 11. Napolog usa. 12. Napolog duha. 13. Napolog tulo. 14. Napolog upat. 15. Napolog lima. 16. Napolog unom. 17. Napolog pito. 18. Napolog walo. 19. Napolog siyam. 20. Duha ka napulo or duha ka pulo. 21. Duha ka pulo og usa. 22. Duha ka pulo og duha. 23. Duha ka pulo og tulo. 24. Duha ka pulo og upat. 25. Duha ka pulo og lima. 26. Duha ka pulo og unom. 27. Duha ka pulo og pito. 28. Duha ka pulo og walo. 29. Duha ka pulo og siyam. 30. Tulo ka na pulo or tulo ka pulo. 31. Tulo ka pulo og usa. 32. Tulo ka pulo og duha. 33. Tulo ka pulo og tulo. 34. Tulo ka pulo og upat. 35. Tulo ka pulo og lima. 36. Tulo ka pulo og unom. 37. Tulo ka pulo og pito. 38. Tulo ka pulo og walo. 39. Tulo ka pulo og siyam. 40. Upat ka na pulo or upat ka pulo. 41. Upat ka pulo og usa. 42. Upat ka pulo og duha. 43. Upat ka pulo og tulo. 44. Upat ka pulo og upat. 45. Upat ka pulo og lima. 46. Upat ka pulo og unom. 47. Upat ka pulo og pito.
48 upat ka pulo og walo. 49 upat ka pulo og siyam. 50 lima ka na pulo or lima ka pulo. 51 lima ka pulo og usa. 52 lima ka pulo og duha. 53 lima ka pulo og tulo. 54 lima ka pulo og upat. 55 lima ka pulo og lima. 56 lima ka pulo og unom. 57 lima ka pulo og pito. 58 lima ka pulo og walo. 59 lima ka pulo og siyam. 60 unom ka na pulo, unom ka pulo. 61 unom ka na pulo og usa. 62 unom ka na pulo og duha. 63 unom ka na pulo og tulo. 64 unom ka na pulo og upat. 65 unom ka pulo og lima. 66 unom ka pulo og unom. 67 unom ka pulo og pito. 68 unom ka pulo og walo. 69 unom ka pulo og siyam. 70 pito ka na pulo or pito ka pulo. 71 pito ka pulo og usa. 72 pito ka pulo og duha. 73 pito ka pulo og tulo. 74 pito ka pulo og upat. 75 pito ka pulo og lima. 76 pito ka pulo og unom. 77 pito ka pulo og pito. 78 pito ka pulo og walo. 79 pito ka pulo og siyam. 80 walo ka na pulo or walo ka pulo. 81 walo ka pulo og usa. 82 walo ka pulo og duha. 83 walo ka pulo og tulo. 84 walo ka pulo og upat. 85 walo ka pulo og lima. 86 walo ka pulo og unom. 87 walo ka pulo og pito. 88 walo ka pulo og walo. 89 walo ka pulo og siyam. 90 siyam ka na pulo or siyam ka pulo. 91 siyam ka pulo og usa. 92 siyam ka na pulo og duha. 93 siyam ka pulo og tulo. 94 siyam ka pulo og upat. 95 siyam ka pulo og lima.
96 siyam kapulo ug unom. 97 siyam kapulo ug pito. 98 siyam kapulo ug walo. 99 siyam kapulo ug siyam. 100 usa ka gatos. 101 usa ka gatos ug usa. 102 usa gatos ug duha. 103 usa gatos ug tulo. 104 usa gatos ug upat. 105 usa gatos ug lima. 106 usa gatos ug unom. 107 usa gatos ug pito. 108 usa gatos ug walo. 109 usa gatos ug siyam. 110 usa gatos ug napulo. 111 usa gatos ug pulog usa. 112 usa gatos ug pulog duha. 113 usa gatos ug pulog tulo. 114 usa gatos ug pulog upat. 115 usa gatos ug pulog lima. 116 usa gatos ug pulog unom. 117 usa gatos ug pulog pito. 118 usa gatos ug pulog walo. 119 usa gatos ug pulog siyam. 120 usa gatos ug duha ka pulo. 121 usa gatos ug duha ka pulog usa. 122 usa gatos ug duha ka pulog duha. 123 usa gatos ug duha ka pulog tulo. 124 usa gatos ug duha ka pulog upat. 125 usa gatos ug duha ka pulog lima. 126 usa gatos ug duha ka pulog unom. 127 usa gatos ug duha ka pulog pito. 128 usa gatos ug duha ka pulog walo. 129 usa gatos ug duha ka pulog siyam. 130 usa gatos ug tulo ka pulo. 131 usa gatos ug tulo ka pulog usa. 132 usa gatos ug tulo ka pulog duha. 133 usa gatos ug tulo ka pulog tulo. 134 usa gatos ug tulo ka pulog upat. 135 usa gatos ug tulo ka pulog lima.
136 usa gatos ug tulo ka pulog unom. 137 usa gatos ug tulo ka pulog pito. 138 usa gatos ug tulo ka pulog walo. 139 usa gatos ug tulo ka pulog siyam. 140 usa gatos ug upat ka napulo. 141 usa gatos ug upat ka pulog usa. 142 usa gatos ug upat ka pulog duha. 143 usa gatos ug upat ka pulog tulo. 144 usa gatos ug upat ka pulog upat. 145 usa gatos ug upat ka pulog lima. 146 usa gatos ug upat ka pulog unom. 147 usa gatos ug upat ka pulog pito. 148 usa gatos ug upat ka pulog walo. 149 usa gatos ug upat ka pulog siyam. 150 usa ka gatos ug lima ka napulo. 151 usa gatos ug lima ka pulog usa. 152 usa gatos ug lima ka pulog duha. 153 usa gatos ug lima ka pulog tulo. 154 usa gatos ug lima ka pulog upat. 155 usa gatos ug lima ka pulog lima. 156 usa gatos ug lima ka pulog unom. 157 usa gatos ug lima ka pulog pito. 158 usa gatos ug lima ka pulog walo. 159 usa gatos ug lima ka pulog siyam. 160 usa gatos og unom ka napulo. 161 usa gatos ug unom ka pulog usa. 162 usa gatos ug unom ka pulog duha. 163 usa gatos ug unom ka pulog tulo. 164 usa gatos ug unom ka pulog upat. 165 usa gatos ug unom ka pulog lima. 166 usa gatos ug unom ka pulog unom. 167 usa gatos ug unom ka pulog pito. 168 usa gatos ug unom ka pulog walo. 169 usa gatos ug unom ka pulog siyam. 170 usa gatos og pito ka napulo. 171 usa gatos ug pito ka pulog usa.
172 usa gatos og pito ka pulog duha. 173 usa gatos og pito ka pulog tulo. 174 usa gatos og pito ka pulog upat. 175 usa gatos ug pito ka pulog lima. 176 usa gatos ug pito ka pulog unom. 177 usa gatos ug pito ka pulog pito. 178 usa gatos ug pito ka pulog walo. 179 usa gatos ug pito ka pulog siyam. 180 usa gatos ug walo ka napulo. 181 usa gatos ug walo ka napulog usa. 182 usa gatos ug walo ka napulog duha. 183 usa gatos ug walo ka napulog tulo. 184 usa gatos ug walo ka napulog upat. 185 usa gatos ug walo ka napulog lima. 186 usa gatos ug walo ka napulog unom. 187 usa gatos ug walo ka napulog pito. 188 usa gatos ug walo ka napulog walo. 189 usa gatos ug walo ka pulog siyam. 190 usa gatos og siyam ka napulo. 191 usa gatos og siyam ka pulog usa. 192 usa gatos og siyam ka pulog duha. 193 usa gatos og siyam ka pulog tulo. 194 usa gatos og siyam ka pulog upat. 195 usa gatos og siyam ka pulog lima. 196 usa gatos og siyam ka pulog unom. 197 usa gatos og siyam ka pulog pito. 198 usa gatos og siyam ka pulog walo. 199 usa gatos og siyam ka pulog siyam. 200 duha ka gatos. See you on part 2 with Cebuano and English translation. Let's count up to billions in different languages. Magkita ta sa ikaduhang parte uban sa English ug Cebuanong paghubad. Maghihap ta hangtod sa binilyon diha sa nagkalain-laing mga sinultihan. Thank you for subscribing to my channel. Live long and God bless you. Salamat sa pag-subscribe sa akong channel. Mabuhi kag taas ug ang Dios magpanalangin kanimo.